Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ya di Bapak Channel. Tapi pada kesempatan kali ini BFC bukan ya membahas apa-apa, tapi ini tentang pembuatan obat. Pembuatan obat ini berguna untuk anak balita atau orang dewasa juga bisa, tapi biasanya itu digunakan umur dari 2 tahun, usia 2 tahun sampai 2 tahun lebih ke atas, itu sampai orang tua juga bisa menggunakannya. Dan di sini juga bahannya mudah gitu kan. Bahan-bahan dapur lah kita bilang, rempah-rempah dapur, yang mana memang itu ada bahan di sini jahe dengan kencur aja, tapi seharusnya ini ada tambahan sedikit, cuman karena memang bahannya cuman ini yang ada tadi, jadi saya menggunakan yang 2 ini aja dulu. Nah, mungkin nanti tambahannya adalah minyak kayu putih atau minyak telon untuk perekatnya gitu. Nah, jadi untuk obat ini digunakan itu ketika ada anak balita ataupun anak ya usia 5 tahunan yang merasakan itu seperti batuk, sesak gitu, lalu mungkin seperti flu sehingga kayak susah bernapas. Jadi namanya anak-anak ini kan tidak bisa apa ya, kayak berpikir untuk berobat, berpikir untuk hal-hal yang mungkin mengobati dirinya gitu, itu tidak pikir sama dia. Makanya kita lah selaku orang tua, selaku yang dewasa gitu untuk memikirkan bagaimana cara mengobatinya. Jadi saya juga tetap menggunakan apa ya, spiritual, dalam arti berdoa, dalam arti itu berzikir juga gitu kan ya. Jadi sebelum ini diobatkan dia dibersihkan dulu, lalu didoai dan disyarati agar obat yang kita berikan ini dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk diangkat penyakitnya gitu. Nah, jadi kalau untuk sahabat lucu semuanya, cukup membaca Al-Fatihah 7 kali, Qul huwallah 3 kali, Qul a'udzu birabbil falaq 1 kali, An-Nas 1 kali, terus diiringi sholawat sebanyak 13 kali, lalu tiupkan ke media, langsung diparut. Nanti BFC kasih tahu caranya. Oke, ini BFC akan mencoba memberikan energi dulu ke dalam rempah-rempah ini. Astagfirullahaladzim, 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 Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Rasulullah. A'udzu billahi Rahmanir Rahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah. A'udzu billahi. Ya kana. A'udzu billahi. Ya kana. Walaupun Bismillah. Ya Allah. Ya kana. Salam.
La Allah. Lalu tiupkan ke media. Nah, ini lalu diparut menggunakan ini, diparut ya. Ya pokoknya ini selesai diparut, semua bahan dan diparut. Oke, langsung dikasih sedikit minyak kayu putih atau minyak telur, terus sebagai perekatnya, lalu disapukan di bagian dada, sapukan bagian punggungnya, dan dada ini kok bisa sampai ke perut juga nggak apa-apa. Nah itu nanti akan bekerja mudah-mudahan. Nah itu bisa membuat memperlancar pernafasan, meredakan batuk dan sesak nafasnya. Nah jadi tetap saat menyapukan, saat memberikan kepada anak kita, kepada keponakan kita ataupun adik-adik kita yang memang usianya masih balita, ya tetap ketika menyapukan itu membaca sholawat terus, ya jangan, ya pokoknya Allah asal menyapukan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, terus bersolawat, terus memberi berzikir lah, kita bilang mau itu sholat, berzikir bebas, mau Allah. Jadi ketika memberikan obatnya itu tetap berzikir, tetap bersolawat. Nah jadi ini aja yang bisa Bibci sampaikan, mudah-mudahan ini bermanfaat. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.